على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم إنا نعوذ بك أن نتقول عليك ما لم تقله. اللهم إنا نسألك غفران الذنوب وستر العيوب. اللهم اجعل ما نقوم به مقرونا بالإخلاص، مشمولا بالقبول، نافعا يبلغ من خيري الدنيا والآخرة أعظم مأمول. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ke rishelwa wanono. Rimombe arinike ze khairi za leo, aripvoneshe risha usiku wa leo. Amma baadu, riwaswili harumwa ye darsi yahatru yahe 40 Hadith Nawawiya, harumwa ye hadithi ya 14, ngaridjo ya urenga ni ya 15, ni ya 16, insha Allah Ta'ala. وبالله التوفيق. نعم، صم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال المؤلف رحمه الله وإياه: الحديث 14. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلى الله عليه وسلم. لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. المفارق. المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Naam. Hadithi ya 14. Irengwa ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. Yapvo hadithi yinu ngeronesao ukaya ngapvo ndrongoo ikao zo usababisha damu ya mndru Muislamu ikao nguparo le shahada, awe mashahada yo mayili, ngombo لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yoneso ukaya yendjwa urudi holwawa. Na pvala roneso uka apvo hadithi yapvira, roneso uka ni mndru ikao hamba لا إله إلا الله محمد رسول الله, apvo damu yahe ihifadhwiha, zimali zahe zihifadhwiha. Hunu ngapvo hadithi yinu yaonesa ukaya mndru mwandru ikao udjwa hulwawa, na uwamba أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Wandru wararu, yaani mndru ikao haswifulwa ne swifa yinu, apvo ngundjiyo harumwa wandru wararu wao. Mndru asudjelewa uka wandru wararu, apvo kapvo wandru wararu wao bahi. La. Ndeni mndru ikao haswifulwa he swifa yinu, au ha swifa ndzima harumwa ze ndrongoo ndraru zinu. Apvo risa ridjuwa handani ukaya, ye aswili yahe damu ya mndru Islamu, ushuhudiya ukaya Allah subhanahu wa ta'ala waye shida stahiki abudiwa, Muhammad swallallahu alayhi wasallam ye mtrume, yo haramu iko djutiwa, إلا بحق, badi ika ngapvo haki. Na mwa ze haki nda zinu, الثيب الزاني. Nde mndru ikao halola, na nge hur, nge mukallaf, yaani habalighi, nge na akili, ye hur, sha tsi, yaani ye mungwana, sha tsi mtwana, ye mungwana, habalighi akili, hariha swibu mdrumshe, harimwa nikahi ikao yo sahihi, baada apvo hadja harende hafanya zina. الثيب هو الحر المكلف الذي أصاب في نكاح صحيح ثم زنى بعد ذلك. Ndo le ikao yo sahihi, ikao kaitsina shubha pvo hari. Uka mathalan mdjumkinishiha yalole, ndola ngiyo sahihi, ifanyishiha ze ndzia za lazimu. Sha idja ngiyo na shubha pvo hari, mathalani, idja ndo ukaya pvala, mdrumshe amlola, ola mwanamshe wahahe. Idhan, kayiparihana ukaya wo yalole mdrumshe woyi, harudi adje ende afanye ndri, afanya zina, apvo kana udjo fanyiliwa ye rajmu. Athayibu zani, tsi mdru mduhazi mrenda zina, nde mdru yalola, uka unu mdru udjo kana maha 15 alola, wo tsi mdru mduhazi. Au ngena maha 14 alola. Reka mwanamme, reka mwanamshe. Kawasa wandjia harumwa ye swifa yokaya mdru halola, na inge huri, nge mukallafu, habalighinya na akili. Baada yapvo hende hahundrana ne mdrumme wahahe, hawe mdrumme hahundrana ne mdrumshe wahahe. Baada yapvo, waparihana uka mdzima harumwa wao hende hafanya zina, yapvo ye hukuma ndo ukaya ye hulwawa. Ne maksuda he katli huna, au maksuda uka ngudjo ulwawa, ndo ufanyiliwa ye haddu rajmi. Ndo ukaya yarewabwe hata yafe. Wannafsu binnafsi, au wannafsi binnafsi. Na nafusi ikao nge ulwawa hasibabu itowa nafusi. Inu nde ngwao alqisasu. Iyo na shuruti mwa mwizo ndo uka ngandzo ke ehulwawa nge mukafi, yaani ngulingana no le ikao ndo ulwawa. Dengwe madhhabi ya Abi Hanifa, kwadota sharti iyo. Yaani ka, he wastadili hadithi inu ka, wannafsu binnafsi, Mtume swallallahu alayhi wasallam kaja sharti za pvanu ka almukafia. Sha hamba an-nafsu bin-nafsi, yaani nafusi ha nafusi. Sha jumhuri wa wanazioni, laala nde kauli lukao nge rajih, lukaya tsi utsaha, tsi hangalia kaye nafusi yatolwa ngiyo ngelinganao ne nafusi ikao itowa, yaani, eka ridja rundru mdru huri, howa mdru mtrwana, idhan mdru huri weye kaulwawa sababu ne mtrwana ola. Idhan, an-nafsu bin-nafsi, ngandzo ke nafusi ikao ngelinganao na ula ikao harwa hitswa. Wat-tariku lidinihi, ne mdru ikao harantsi dini yahahe, al-mufariqu lil-jamaa, harafariki jamaat al-muslimin. Ne maksudu nde mdru ikao hafanya ridda, wal-iyadhu billah. Harutadi, haroha harumwa usilamu. Baada ya pare mazada yo mayili, yandjia harumwa usilamu, ya parisa nuru ya wokovu, harudi herantsi, haroha harumwa usilamu, harumwa ukafiri. Mdru uwo ye hulwawa. رواه البخاري ومسلم. Amma athayyibu azani, aya ngiyo, be ngwe tilawa yi izimiha, baki hukumu. النفس بالنفس، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Za izo pia ngazonesao ukaya ni mdru ikao wa mdru yolwawa. Ezi shuruti ikao mafukaha wazionesa. Amma tariku lidinihi, hadithi ngiyo wadhihi, na hadithi yasa ikao Mtume swallallahu alayhi wasallam uka, من بدل دينه فاقتلوه. Mdru ikao habadili dini yahahe, namuue. Na Al-Hafidh Ibn Rajab hadhukuru wandru wendji ikao wavumbulwa ukao waulwawa, na ukao wadjavumbulwa harumwa hadithi inu. Be ngwe baadhwi ya mashekhi wonesa uka ze hadithi izo ngizo dhiafu. Lakini ze ahkamu, ze hukuma ikao mafukaha wazirenge izo ngaziredjei harumwa ze ndrongoo ndraru zinu, razivumbua harumwa hadithi ilo sahihi inu. Mongoni mwa wandru ikao wahulwawa, ikao wavumbulwa ni mafukaha, hastadili baadhwi za hadithi ikao baadhwi wanazioni wazidhaifishao. Al-qatlu fi al-liwat, mdru ikao hafanya liwatu. Na yo ngaredjei harumwa omshindzi unu, athayyibu zani. Uka haswibu farji ya haramu. ومن أتى ذات محرم, mdru ikao hendelea mdru mahrami wahahe. Yaani hafanya zina eni mdru mahrami wahahe ikao kanadjua humlola. والساحر, na mgangi. Hukuma yahe uka pvulwa she hitswa. Uka uwo nge kafiri. Uwo nge redjei ndapvi. التارك لدينه المفارق للجماعة. ومن وقع على بهيمة كذلك أصاب فرجا حراما. Nde mdru ikao hendelea inyama. ومن ترك الصلاة, Ngeredjwa harumwa hindri? التارك لدينه. Naam. وشارب الخمر في المرة الرابعة. Mndru ikao harende hanwa mvinyo harumwa mara ya nne. Harumwa mara ya nne. Mana mara ya mwando, uremwa ze mbuda 50. Ya pvili haremwa, ya nne, ya raru, ya nne, yo ulawa. Be ngwe baadhi za hadithi, maulama woneso ukaya ze hadithi kazi sahihi. Walakini zo pia ngaziredjeyo harumwa mishindzi miraru yinu. والسارق في المرة الخامسة, na mndru yahiba harumwa nkado ya tsanu. وقتل الآخر من الخليفتين, no ka wafanya bai'a, ka waiha afanyilwa bai'a uka nge mfaume. Waripvo nde wafanya bai'a ya saya, wahezo mfaume wa saya, wapvili ula hulawa. Ili wandru wazime ndri, le fitna, uka ngufariki jamaat muslimin. ومن شهر السلاح. Ibai'a hale Abubakar radhiyallahu anhu akafanyilwa bai'a, yani akahezwa o raisi, au khalifa ha bai'a, yani tsi nda yale wandru wafanywa hunu ka, ra dabara, ra ulo na akili msunda voti. Sha bai'a yo fanywa na ruka wona akili, waivi ya ilmu, wandru waduhazi, ka woni mndru ngena kimdjwangala ka, winge na, nge maslaha yo kari mvoti, wika si maslaha, ni wonge maslaha yo kari rume, au kasi maslaha. Sha tsi nda hunu kama mndru anikwa pumba la mali, no buro voti. Reka ule mndru ukahwangamiza ntsu ya pvili, reka kana ukahwangamiza, sha mumu, wanika pumba la mali. Ile tsi nde makswada he bai'a. Idhan, eka afanyilwa bai'a uka wewe nde raisi wahatru, wewe nde ritrende, wewe nde khalifa. Pvapvo handru wende wafanya ikundi shahawo, wandru waheza wasaya, pvapvo le hupvulwa shahitswa. Ane, kakadja salimu amri yatawa. Sha ngu mndru saidjiru kaide raisi ba votewa, ina yupvulwa shahitswa. Ili, wandru wasindjie harumwa fitna. Ukawa wandru wamise nkodo. Weka na tso kirasi, weka na kirasi. Apvo wapvili no ulwawa, aka ewa mwando lelo ne hatu, nde yaheziwa. أستغفر الله. لا إله إلا الله. نسأل الله الهداية. Naam, ومن شهر السلاح, na mndru ikao hadjusa silaha ili yaone na maislamu au yafanye, madawa wafanye ze ndini. Utukuzi, mramba utukuzi, mramba djao. Utukuzi. Amada wala wadjusa Ndzuwani, djinsu ila. Wadjusa silaha wandzo wane ne raisi. Idhan, upvulwa jeshi ndeli wa hatsa. Kati uko, kawa sujo subutu afanye mza hatsa ene. والجاسوس المسلم إذا تجسس للكفار على المسلمين. Na mndru ikao afanya tajassus, yani ngutunduze ndrongoo za Islamu yewesha, wala Islamu, sha ngutunduze ndrongoo za Islamu yewesha makafiri. Mwandzo Islamu wangamie. Idhan narimtowe ili rivumwe ne shahahe. Idhan, wo, Mungu mwando ikao hulwawa na uko djadhukurulwa harumwa ndri, harumwa ze hadithi yinu. Sha ze, wo pia masumuro dja harumwa ze usulu zinu, zinu, mishindzi miraru yinu. Na harumwa الثيب الزاني, wardi harumwa kisa ya Isra na Miraj ukaya, wandru ikao, umuze nkuba ndziro, zantsi zo wandru ikao mazunati. Ndo kama riswa kama wadje tula harumwa tanur. Yani ama unarudja mbada zila mule zidungo fanywa ze poto. Sha pvontsi ngosisanyiwao, ni washuma, wasisanyiwa pvontsi, baada pvo djo hubulwa. Yani, ngapvo lao, lahab, yani mvuhuri, wapvo mdro wa jahannama ndo pvira wontsi pvalo heya. Apvo ngo pari, nga harumwa djoto, ndo sha shuma, sha di sha patsizwa mdro, sino nyanga. Ngo muza adhabu za wakala ntsiza, wal iyadhu billah, mdjo ripvwane shari. Sha, le dhambi linu, lo kathiriha haswa, harumwa mahala nikao, wandru washe ngwatao baya, ka wandru wao ndo wandza walole. Bal, tsi sha mdru yakamba hadisi uka ngapvo wandru washe kao ngwatao wao, wandru maha wende wadofanya zina, no watsilole. Hani mi ntsudjuwa, akili ilo yapvo endeni. E mapesa yadjo kaunika, e mwanamshe oya mrendo zina, ndaye wayo yadjo kaunika mdrumshe wa halali. Est-ce que ro msaidiye nda lola, hudunga ze adjiri zo kauka sababu harende, halola, hahifadhwiha na zina. Rano kaumbule, ndaye ni hali djuka handza shemu mutsi nlole. Yapvo faida ngiyo ndahu. Kozi lo zirao, imma ndo ka ngudjoka ulala enola, au ngudjoka humnika riali 100. Izo ndizo adjo kubali ende afanye leo. Ni akili uyo ntsudjua, akili ngiyo ndahupvi yapvo. Oka uze mdrume waho atsilole, sha ngudjo mbula ende afanye zina. Yapvo différence lo yapvo ende. Izo yafanywa enoyi, ndizo yadjo kaufanya enola. E mapesa yadjo kaunika woyi, ndaye wayo yadjo kaunika wola. Eza bado tsumbule nda lola. Wandru ze adjiri zo kaumumbisa, udjumwa ndrongo ndjema. Pvaho udjo ndra faraghi, udjo ndra wakati oka urende, udjo ndra wakati okaya udwanga lo wana urumishi ho uzaya. Yaani, hoka ubule mdrume waho alole, ngina fawaidi zindji. Sha, ingoma, welo indji. Baadhwi ya hao ngwatsao, wambuwa ngwadjo zantsi zo ndraru randzi. Sha mana ze ndrongo zintsi na zidjiri ndizo, nda waka kwatsubula walole. Tangu buhwa ndo baba ndo duhazi, ze ndrongo izo ngwao nizo, ni yadhu billah. Mndru anikwa ndo zira lishiu za mkontsi yao. Baada umra atsangala mala hula, azangamize na bala djuba la bweshe, mdrumshe no wana warumi. Mapesa ngudjo sunsunku. Idhan, yo mdru wa mandu wo, yo tsi lazimu ulwawa. Wange sharia shirumilwa pvo djulwa wandru wendji hunu. Sha ndizo izo, wari singo trendwa, nga ufundi wangu wa paro rambo kaba ngari singo trendwa zo wareswalizwa ni wafu. Ano, wandru wendji wareswaliza wasingo ka wafu, wari singo swali sina wafu. Uke aswili lazimu ke wolwawa, tolwa hunu duniani. Sha madama hungu karisurume sharia, apvo lazima rulo swalizwa no wafu wao, no swali sina wao. Ndjo ripvwani shari. Na pvo radja yapvo, mdjonesa mulahadha tsena, uka baadhwi ya ndo waume, ngondro ne mdrumshe wahahe, baada pvo, mdru adjuwa pvo tasi arenge telefoni, liswa, andzo atsahe wandru wadji. Halafu ngwandzisho kawa ni mdrumshe wangu ye kashindi, weye djau, weye djau. Mwomweze ndrongo ndziro, madisu ya kiyama, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, aonesuka, mwango mwa wandru wa shari. Madisu ya kiyama, nde mdru ikao, nguhondro ne mdrume wahahe, pvahe mdrumshe nguhondro ne, nguhondro ne mdrumshe wahahe, pvahe mdrumshe nguhondro ne mdrume wahahe. Baada pvo wadjuwa pvo tasi ni mdru ndada, akantsi mfedhehe mwananya. Mwambe mdrume wangu ye kashindi, pvahe ola mdrumshe wangu ye kashindi. Ze ndrongo zahe zo mdru kadjidje. Zo pia, zantsi zo adhabu ndziro masiku ya kiyama. Wani mwango mwa wandru wa pewu. Nde mdru ikao nguhondro ne karini wahahe, au karini wahahe, baada pvo adjuwa ntswavili, hende harende, akantsi adwamba pvala ye kashindi, pvala ye djau, pvala ye djau, au towa zaibu zahahe. Yonesuka mdru wa pewu, mdru ka هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Idhan ne mdru ndo ka sitire mwananya, mdru ngupvo nguo ila sitirihe. Yapvo ka ndo wake kinyume yapvo, ufedhehe mdrumshe waho, au ufedhehe mdrume waho, yo ndrongo ndziro, apvo mdru wa pewu, hakuyu. Ka mdru andzo alole nadunge ze ndzia za kisharia za lazimu mdru adunge. Sha mdru asinde ado kantsi ye menya mdru, sahe mdru kao kadjalola, nde watsahe sharia, namna watsahe wa mwando itso, nde watsahe wa pvili. Zukole wa mwando ngudjo tafidjo, sha we ngwandzo hifadhwihe. Idhan, iyo nde ze mulahadha ikao ndo nakandza nizonese harumwa Athayibu Zani. Naam, some hadithi ya. والله أعلم. الحديث الخامس عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Abu ndo kudjutso tsabala. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Ukudjutso tsamikiro, nketsu yenda. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. Naam. Hadithi ya 15, irengwa ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallama amba ukaya, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, ye mdru ikao ngu amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ne ntsiku ya Kiyama, اليوم الآخر, ndo usiku wa mwiso ikao ngofarikishao baina ze ntsiku za dunia ne ze ntsiku za akhira. لذلك سمي باليوم الآخر. Naam, فليقل خيرا أو ليصمت. Nambe ndrongoo ndjema au yadaze. Kangu amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngandzao udjihafadhwi ye imani yaho iyo utsimenye. Na ndo ukaya ufanye ndrongoo ikao ngazidjo ka za khairi, au udaze urentsi uke kufanya ndrongoo iyo. فليقل خيرا أو ليصمت. Nambe ndrongoo ndjema au yadaze. Yaani ndrongoo ndjema ikao ngazidjo mfayi hunu duniani na akhira, au yadaze, ili yatsidjo ndo ukaya ngwambo mirongozi ikao ngedjo kangamana nayi hunu duniani na akhira. Fasiri uka, eka imani yaho ngiyo ya sabuzi, yapvo lazimu udo djitunde mirongozi yaho wambao. Ye mirongozi mema urongowe, mirongozi mi udaze. Bali baadhwi ya zinu nusuka bengo yo mema, sha ngandzo utunde, eka pvatsi mema raha niyo. Eka ngapvo mema raha niyo nge urongowe. Eka ngapvo ila nde iliyo mema bahi, idhan ye rongowe. Eka ngapvo mirongozi mi, idhan yo ngandzo udaze. Baada wamba ukaya, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Eni udjo ka uamini, uamini ntsihu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ntsihu ya kiyama, na tukuze jirani wahahe. Na Mtume swallallahu alayhi wasallam, Jibril kadja rantsi udja muhusu ye jirani, hata hadhwani uka ndri, laala bese ngudjo ka urithishiwa. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Mtume swallallahu alayhi wasallam uka, Jibril kadja rantsi udja anesheleze jirani, hata tsidhwani ukaya ngudjo ka humrithisha. Ne jirani ye qualité ndraru. Ngapvo jirani nduzaho, andi mkaribu, jirani ikao nge karibu ne nyumba haho, na baadhwi ya zinu nusuka nyumba mengo mine. Jirani ikao nge karibu nawe, imma ye nduzaho, uwo apvo ngena haki yokaya, yaani ye Muislamu, nge jirani wahaho, nge nduzaho, wo ngena haki ndraru. Ngena haki yaho ukaya ye jirani wahaho, ngena haki yaho ukaya ye Muislamu, ngena haki yokaya ye nduzaho. Zo haki ndraru zo kalantsiza, ngandzo umrende zema hasababu za haki izo ndraru. Ngapvo jirani ikao ye Islamu, sha tsi mkaribu mwaho. Idhan, wo ngena haki mbili. Ngena haki yokaya ye Muislamu, yapvo ngapvo ze haki za mdru Islamu, usoni mwa mdru Islamu. Ngena haki yokaya ye jirani, ngapvo haki ya jirani. Zo haki mbili. Ngapvo ye jirani ikao ye tsi Islamu, ye tsi nduzaho, ye kafiri. Sha kuna udjo mrende nayi, madama nge jirani wahaho, ngandzo umrende zema. Bali, djumkinishiha pvo yalo kafiri umrenda zema, yende zake sababu, yende zake sababu yarende, yasilimu. Sio amba ndjindu kafiri ntsu msahala. Wandru wendji walo Farantsa wasilimu wo nde hali yo, usondo kawe na we jirani wahahe. Ono habala zindru ngizo zindji raha naye, umsaidia, umtrina harumwa ye sasweri, ubali hata mwaswilisha pvo ufuko dju hahe. Bahi, zika sababu yarende, hasilimu. Izo akhlaqi izo, tsi nde hali yo kozi. Ni mwenshi mbapvi. Idhan, wandru wendji wasilimu nde hali iyo. Mungu so kana jirani, umdjuwa pvo tasumlaulia, umrende zema, umsaidia. Idhan, zika sababu, harende hasilimu. Au kaye ze maarufu, horenda mndru zema, yuandzo renda, nyekeze roho yahahe usoni mwawe. Idhan, apvo mkini yende hata yadunge ze ndrongoo ikao ndo udjo mwambia. Naam. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Apvo, eka ramba ye mndru amini Mwenyezi Mungu ne ntsihu ya kiyama, ngandzo yatukuze jirani wahahe. Yapvo aksi, ndo ukaya, eka ngorendo jirani waho nayi, ngomrendo nayi, yapvo imani yaho kayidjasimu. Mtume swallallahu alayhi wasallam harumwa hadisi hamba ukaya, والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن من لا يأمن جاره بوائقه. Mndru ikao katsu para amani, jirani wahahe katsu para amani, ne ze ndrongoo mbi zahe, ne ze adha zahahe. Udjo hatundu, ingwa mbodje, hakaza le shishiyo, ili yarenge ze ndrongoo za secret zahahe, nde azitowe. Hatundu, nde arende ne wana hahe, hena kufuru katsu saza, udjo mwamtsimbia. Idhan, uwo, imani yahe kayisi ya sabuzi. Katsina imani ya sabuzi ikao, nge bali ya mndru nda harumwa ze ndrongoo ndjema yarentsi zembi. Mtume swallallahu alayhi wasallam harumwa hadithi yambia mdhwanu ula Abi Dharr, kamshushila naye, uka Abu Darda, uka eka ngo piho mtsuzi, فأكثر ماءها. إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها. Eka ngo piho mtsuzi, endjeze madji yake mendji. Tsamba ngo mna sosi wa kindi ni uka udjo lawe tsi da uno wana. Sha ngandzo ndje zimbapve madji, وتعاهد جيرانك. Ani udo tunde jirani, yenge namba mtuzi. Yo unga. Au ka wandru kao kwana subuti wadja hambiyo ka wanu karsu unga mbe ndo leo. Sha wo ka kwadja djipuse watunda. Idhan apvo bahi, wadjule tsumani, mkini usiku wake kwa wali. Idhan ngandzo, wandru wado renda, wandru wado tundana. Ye mpi hamba ndo leo. Wala pvao tsone haya wamba ka maudu inshallah. Ka wandru woho na wamba ka watsupamba hiyo. Idhan tsamba, inshallah, zidjukiri maudu, inshallah. Nde hali, alhamdulillah, djana risuhula leo. Inshallah, maudu ngazidjo. Sha mdru atsambe mna mbaha, ngalo dziho, ni be, makalima ya hamba. Makalima ya shirki, ya tashaum. Uka, ka namba, mna mbaha, ngalo dziho, na wandru kwana upamba hindru. Eyo ya hamba ndo. Au fulani nde yansubusha leo, nde mana rasupamba hindru. Yo mirongozi ya shirki. Ngandzo mwanadamu yatawe, ndrongo malizo. Djuo kaya, izo ndrongo ikao Mwenyezi Mungu hasaza ndziho, kaya leo ngamdjo piha, maduka mna upiha. Mtume swallallahu alaihi wasallam harumwa laho yahe, waka, yoshende, wakapvira mwezi wa kamili, waka kavuza mndru. Wo Mtume swallallahu alaihi wasallam, no kadjarwa pvondze, au wahezwa baya, au yadjwa dufanya ila nukale, ukaridjela mbahi, la, ndo asubiri. Wandru wa sheria waka usubiri. Idhan ngandzo mwanadamu yasani ado tunde jirani, msubusha pvwa asubuhi, yadjoka wana wadjuha, yadjoka kawasiza shelo mwade. Ndrongo zo pia wandru watundana. Wa irwa mna mndro, mna ndrovi, ure mna mbima, umbe mwa e jirani. Idhan ze ndrongo izo pia ngandzo zikaye baina he mesilamu, ili mahaba yadjudjwa hendjeza baina hawo. Naam, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Edjoka uamini, edjoka uamini ntsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ntsi ya kiyama, basi yapvo ngandzao yatukuze mdjeni wahahe. Sha tsi dja unalomba, ndini, runge beni ba, ndadunge beni ba, yedje ndo wenye dini. Eka undza swalehu, nko ye silamu, sine silamu. Iyo tsi shartu kara yatsendo mdjini hapvo. Idhan, randzo rifanye dala, uno karisa wake mdjeni hunu. Tsi makalima yo hamba. Tsi makalima yo hamba, kutsutukuze mdjeni wahaho. Ne mdjeni yahana haki ya dhiyafa ya ntsu ndraru. Ani ntsu ndraru ngandzo mrenge, mrende zema, mumlise, mumvaze, mumlaze. Ntsu yani ngandzo yadjisove. Ntsu yani ngandzo yani so djisove. Bale kamru asunu kangu, yo apvangi yo sunna, ntsu heya ni uheya, sha ntsu ndraru ngiyo wajibu. Bale kadjonda, hadju msirini hunu ka wajibu hamri ya mrenga, ngandzo ndo hakadhu. Awe préfet wa hele bavu, awe maire mo mdjini, awe mze shemfu. Mdzima apvo ngandzo ya mlazi, kaka sina mbahi ndo ngandzo nde yarenge ze mali za mdje mrumiliye. No bora, mdjeni yatukuziwa. Wenge, ze ndrongo zindzo ndraru, ndo ukaya me ndrongo ndjema uyadaze, ndo ukaya yatukuze jirani, ndo ukaya yamtukuze emdjeni wahahe, izo alama, emndru djokani izo, zo alama zokaya ngena imani, ya uamini Allah subhanahu wa ta'ala, ngu amini tsena entsihu ya kiyama. Na maksudi ya mrongozi wa Mtume swallallahu alayhi wasallam, wal yawmil akhir, ingwashelezo wandru ka mani siku ya kiyama wandru kanda walipvwa. Apvo tso angalia ze haki zinu zo ndraru. Uzinike wandru wastahiki, ili mani siku ya kiyama udjudjo ulipvwa ndro. Utsidjo ulipvwa nayi, wakati ka wandru ngwadjoka ulipvwa zema. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah wamba ukaya, imaana ya hadisi inu ndo ukaya, ikao wandzo yarongowe na fikiri randzi. Au ka asuli okendre, ikao urongowa mirongozi yayo kutsimiliki. Ngodjo miliki ra wadja rongowa, mada mengi uhanywani haho. Sha ikao usahi towa, apvo pvayo ndo milikiyo. Mirongozi ndo milikiyo. Ngedjo enda ta kangi yo ashari, nge ashari sha djo uhaswili. Ya khayiri, khayiri ngedjo uhaswili. Sha ngandzo kensi ufikiri randzi. فإذا ظهر أنه لا ضرر عليه تكلم. Ka hapvenushiwa kaya kapvatsi dharar. Mirongozi inu kayisina mushkila narongowe. Ndjo rongowe. وإن ظهر أن فيه ضررا. Kayi mpvenushiwa ka ngapvo dharara pvanu, ngapvo mushkila, ro mirongozi inu, ngedjo utra fitna. Ngena shaka harumwa ze ndrongoo zinu, idhan amsaka, yaubaye miyomo hahe. Na Al-Imamu Nawawi hanakili baadhi ya, hanakili mrongozi wa baadhi ya maulama ukao watrende, ukahamba uka لو كنتم تشترون الكاغد. Yaani, nge pvanu mi nde mdjuliyao ze feyi zandzishiwao ze amali zahanyu. Yaani, nge pvanu mi nde muhula we mabuku yahe ze amali zahanyu. لأمسكتم أو لسكتتم عن كثير من الكلام. لو أنكم تشترون الكاغد للحفظة. Nge nyi nde muhulao ye mabuku mwandzishiwao, no, ne malaika wamwandzishao ze amali zahanyu. لسكتتم عن كثير من الكلام. Mdjo daza mirongozi mindji. Sha madamu wandru kwatsuhula zekaye izo. Awo mabuku yayo, nukutso amiswa, tswambwa mwambo hata, ninga wandru ko haza hao mwambo. Kuno djo ima we naye dakika 2, yashinda asubiri, au sekondi ndraru, yashinda asubiri yake karongoa. Awo kangu hadisi, pvala ngu hadisi we naye, sha umrongozo mwindji uhahe. Yetsu hata ushinda urohe pvala zoka no ndziro. Na wakati wo hona hawamba tsu, daze ba una mwandzo nrohe. Zo ndziro mbapvi. Idhan, lazimu mwanadamu adose na fikiri mbapvi ukaya pvanu hali wandzo urongowe, sha mwana pvapva ngena haki yoka arongowe, au ngena ndrongo ikao zimghafilishe. Usonde adungu enze wandzo nde mahala, usonde umiso mba mambo hata, mi hata wakati mitabihe roho, ni midjienga, katsi hela baadhwi ya wandru ondziani. Okendi, ni wakati ka hudungana wandru, ndrongo zindji ka udjo zifanye, ukushindo zifanye. Uka mwando mna mahadisi, mwando hondze, nga mwando mwafilana hazi, na wala ngenga wawe she udjo dhukuru Mwenyezi Mungu, hula pvanu ndo dahoni, udjo dhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au udjo soma Qur'ani, au udjo djana unda ndrongo za ufikiri. Sha wadungana mndru hoshughulisa na ndrongo zindrwadji. Idhan, mndru ikao nge hadju lahidhu kaina mwambo mwindji, andzo hawili adose na yeshashiza. Kao no mndru ngono ndziani umisa mwambo ndrongo, sha utsoma mndru nga wakati pia. Mwambe zilo na muhimu, baada werende, yenzahe. Okalo ngena muhimu, ngena ndrongo za mghafilisha. Ima wandzo nde likoli, ima wandzo nde angalie wana, ima sha ngena ndrongo ngondzo nde hondze. Suyo mumisa usamba mwambo hata, wandzo wambeza mfumo, hela. No mndru ngara ndevu, au mndru usuka nga una wakati, tsidjwandza na hambia ndrongo, sha usuka mumisoso wamba mbo hata bahi. Iso ndrongo za lazimu. Nene mndru ka wahala hidhi, yani, udjo angalia, udjo parisuka, ni wakati kanga udewe na wandru, ndrongo zindji wadjo zifanya, zo hupvira. Zo hupvira. Lidhalika, baadhwi ya maulama wanasuki ndri, mkado andzo tsanganyihewe na wandru haku hakuyo. Oka ndrongo zindji wadjo zifanya zo hupvira. Haswa eka mndru ho msihirini, ni mrende na djende, udjo dhukuru Mwenyezi Mungu, udjo soma aya ya Qur'ani, udjo fikiri harumwa hadithi, au masala ya ilmu, au fikiri, fikiri eka ngedjo hole so, sinra hundru ni ra akhira. Sha eka dunga na wandru, msungana no mwambo no kalia, mdjo ripvane shari. Naam. Naam, some hadithi ya. الحديث، قال المؤلف رحمه الله وإياه: الحديث السادس عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا قال: لا تغضب. رواه البخاري. Naam. Hadithi irongwa ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, رواه البخاري، أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم, uka ngapvo mndru yambia Mtrume sallallahu alayhi wasallam ukaya, أوصني, unusiye. Na zidjiri ha windji, ukaya wakaenda maswahaba wa Mtrume sallallahu alayhi wasallam, wetsaha nasaha. Sha hena mndru hakaudjibulwa, hena namna Mtrume sallallahu alayhi wasallam yaone mndru. Ani izo nambia, izo yambia woyi, tsi ndizo yambia mndru adje. Na pvo wadja wazisa suala dzima. Sha Mtrume sallallahu alayhi wasallam ye hakimu, ndo akana hikma, akaushinda irambua baadhwi za ndrongoyo zaho wandru ikao ngwadjo usema suala. Idhan hena mndru akahumdjibu hezi lo munasibu naye. Emndru wende wasiwa Mtrume sallallahu alayhi wasallam kaunuswi, قال: لا تغضب, utsido hausiwa. Maana ye لا تغضب, ndo kaya, ndo tawa ze ndrongo zidjo usababisha uhe usiu. Djumla ikao Al-Khattabi hamba, أي اجتنب أسباب الغضب ولا تتعرض لما يجلبه. Yani, tawa ze ndrongo zidjo usababisha uhe usiu, utsido zitsengeleya. أما نفس الغضب فلا يتأتى النهي عنه. Sha ho mujarrad wa kamndru ya hausiu, yo tsi nde haraziwao. Ukendri, kawasi mndru yoshinda ajizi ya si hausiu, yo ndrongo twabii, yo ndrongo ikao ngiyo naturel. لا يزول من الجبلة. Yani, ndrongo ikao namna Mwenyezi Mungu yapanga mwanadamu, ndo ukaya mndru ukaya hausiu, wakati ya furahi, wakati, namna usudjo shinda uke kufurahi. Yani, namna ikao kuna ushinda ujizi uke kufurahi, pvo ndo ni ndrongo ndjema. Nde hali yo kuna ushinda uke ujizi uke kuhausiu, pvo ndo ni ndrongo mbi au pvo ndo ni wahezo usiu. Sheba kukaya utsirongowe mirongozi mi, Usirongowe mirongozi mi, yaani kuna ushinda uke, wakati kuna ushinda udjizi uke kuhausiu. Sha, ika uhausiu, ngandzo usane urende, udjisubirishe. Idhan tawa, kaudjo ka mndru woyi ndo amba, ngudjo hamba mirongozi ka ngudjo uhezo usiu, ngandzo mtawa. Maduwa pviro ritola ze darasa zo kari, ripveheze ne bawa pvehane. Mndru wa maduwa, ilo tsi lazima mndru adu mtawa. Ye mndru udjo kaze na rozo nusu zandza. Osu sagiri udjo rene wuna moka fanya djau basi fanya. Ye wuna pvahoma notso dja waru darasani basi djo darasani na. Hafilisha mndru ndrongoo za dunia na mndru hafilisha na akhira. Ani wandru wa manda wao, si ndo wandru wakamra wa mile, wala si ze mndru wakati. Naam, wenge, ngapvo Imamu Ibn Tini ngwambo kaya, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hatsanganya harumwa mrongozi wahe, yamba, "لا تغضب خير الدنيا والآخرة." Kheri yahe dunia ne akhira ngiyo yapvo. لأن الغضب يؤول إلى التقاطع ومنع الرفق. Ukaya usiu, wo ubaliya mndru wasulisha mndru harumwa ukata, udjikata na wandru. Wo uziya mndru akaka ne rumbi. Au upole, mndru akaka no pole. Yomkinisha tsena, ibaliya mndru hata imbe harumwa ndrongoo zo kaya. Ola ya hala usiu, haudhiwa. Ani mndru djuwa usiu, hata usiu ula utsongeza uudhi ola ya hweza usiu. Na izo ngazipvunguzao ze ndrongoo za kidini hosoni mwawo. Ukaya, no wakati udjuwa usiu utso pvezo reme. No wadjo do tawa. Na wandru hali iyo, djo ripvwane shari, ke pvanu wandru wapvono. Sha wandru ko, mudja ndo ka zo si wapvoni sha farahaniha, oko deni ashipvehwao. Mudja ripvwane shari, adjeleke pvanu ripvono pvumnya. Tsikamba pve hali iyo, sha pva alhamdulillah, nguna maza no maza nono, khafishe hamba. Wandru hali iyo, mndru ka, ni asuli ndo ka, mndru ka ndo pveza ifanya bêtise, pvanga wandru ko, mujarrad ndo ka wa rongoze mnano, tasiyo ehe yapvo kwa shinu udjizi. Kina mndru tsuo, shanzo anzeni mvumbo. Naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havumiza wandru ikao ngwashindo we para subira no usiu. Kao hao usiu waho sane uzingari mbapvi. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukaya ليس الشديد بالصرعة. Ani mndru mwendza nvuu tsi leyo shinda adje pvanu ya uhono, wesha savati ndzima. Awambe mariwane, mna ru fangilo bêtise. Imariwane, washindo wane. Ba wamwe boka wadjo shindo watsanu. Mndru mwendza nvuu, mndru shadidi, mndru ikao ngushindo asubirishe nafsi mwenye hahe. Wakati ikao hausiu. Shindi he miliki, hakaka kapwa nkode. Sha apare subira. Ne, Mungu mwiza ndo ukao zo sharinshiwa, kao ho zo usiu, wambe, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Utawaze, kao ndo himi ukentsi, kako dja pvuha ulale. Asula, tsopve zo rohe pvanu pvala, ile djo ka ndjema. Usane rohe pvanu pvala. Lidhalika, warina Ali ibn Abi Talib kaende, nge ashindana na Fatima. Onezero havuru, yeure haende ale lumsirini. Ili asijondja kata. Akene wakati wela djo uvura pvaho vuru, awe yumkini mwenda ntembo ndziru buhe. Sha mndru sose dukuda, asa, babu hapvala nta, ono, renge mba madji mwezo uso, ile umro upvunguze. Aka usiu ula, yani, ula mndru ika ula wana shetwani. Awo lazima zungu, ata wakati we uko madji undre zungu zipari ata. Yaho ngandzo urende uzime, hau utawaza, hau usoro hapvala. Na hata katika mwanangu mzima so, sha so, ntsumbwashe simu. Kaho simu. Mzingira simu mvuzo pepo. Katile tension lo si. Tension lo si, ngunyu moko mnya. Yo jali kia katsula mafa mnya. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ani, ka unu mwana, djidharu, mka nzo pveza mreme pvaho, mzingaro msubirisha, tsolo mso mvuzia urenge mba madji mwezo uso. Ka wakati Shetso washipariyawo, apvo kana tsusha ndrongo zeleo. Ngandzo urume hikima, urume wangu. Sha tsi pviyaze pvaho pviyaza. Naam. Jumla ka idja harumwa hadith ka Mtume صلى الله عليه وسلم ka إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس. Ka mdzima ndanyi hausiu naye hahimi nge nakentsi. Ani kandra hahimi nakentsi. فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع. Ka usiu roha, apvo sebu, ndizo raka hantsi. Sha ka kodjalawa, nalale. Nalale. Idhan, yo ngeno sawa hirsu ya maswahaba, uka wantsaha zindrongo za khairi wazidjuwe. Nalo uka tsaha zinyaswa usoni mwa Mtume صلى الله عليه وسلم. Idhan, ngandzo mwanadamu yasani yado, Mwenyezi Mungu hamba والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Mungu mweze, wandru ka wanadaliwa mbepvo, ikao eradjia hayo بين السماء والأرض. Mwomwe ze ndrongo izo ndo ukaya, mwomwe ze sifa zaho ndo ukaya wo ushinda, wo uzingara usiu wahao. Wo uziya usiu wahao, wadjiziya wakaka wafanya ndrongo ikao, wakaka wafanya tasarufu ikao ngwadjo udjitsa baada baada. Ukaya yaswili aswili. Shetwani huvuza umro ule hata, pa! Umreme. He, baada baada, hendzahe. Température isihi, uruka sudo djisuka wala sika ufanya haja. Na uba sa zipviri, usa umpwa manyo, labda nde wafungwa, mathalan. Umdeya, umlapviza, hamba mirongo zikao, umpwa sheo. Aba wadjukanda wake ntsi na ungo udjodjitsa, ntsina subuti na mtsahe samaha. Ina mna subuti wa mrema, subuti nda tsahe samaha, kamba wandru wo zero. Wo subuti wambe zo wadjoka handza wambe. Ufanya subuti, wambe zo wadjoka handza wambe, wadeya, walapviza, wabiha. Sha wambo kanzo ndo atsahe samaha, mi ntsina subuti. Yewe no shujaa waho, utsorenda na ibahi. Sha kuna ufanya shujaa ndo watsaha samaha, warenda zema watsaha samaha. Idha ngandzo mwanadamu yasani, yado zingara mbapvi usiu wahahe, yado samihi wanadamu. Iyo sifa ndjema. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Mungu mzengo ndrongo ikao Mtume صلى الله عليه وسلم hamrishiwazo. Ndo ka ndo renda, ndo samihi. Katsaha samaha samihi. Mtume صلى الله عليه وسلم kadja paro hosiu ha ndrongo zahahe. She hosiu kaza ndrongo za Mungu wazo zirwarilwa. Bahi. Sha ndo mzingaro msasanya. Ikatsuha usiu bari habari ndje. Shika wandzo urware mipaka Mwenyezi Mungu, wakati wika uba nafasi. Ewa usiu. Naam, bunge, iyo nde khulasa heze hadisi zo ndraru. Aro Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arinike khairi, aridjaliye namna ikao, harinika tawfiki rizisomo, yarinike tawfiki rizirumie, rizibalighishe. هذا الله تعالى أعلم وأحكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أو سؤال. السؤال؟ الله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.